Khamhnak hi lawmhnak a si. Lawmhnak cu thazaang a si. Cu thazaang cu ṭhawnnak a chuahpi. Cu ṭhawnnak cun teinak a chuahpi. Hallelujah. Cu caah cun Bawipa nih a kan pekmi lakah bia kan pekmi khamhnak hi lawmhnak in khat tuah hna usih, ṭhutpi hna hlah usih. Kan lawmhnak hi ṭhutpi hna hlah usih. Bawipa hmai kan kut kan thlir ti Bawipa kei ka santlai lo ka si i surrender tuah si. Ziah he Bawipa usim pa nak pe kan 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 thlir hna lai kan ti lo thlir lawmhnak kan rak um hi. Bawipa hmai ah kan i silen kho dar kho rih lo tinak tu si cu to tu nak na. Chairman ah kan fial mi si lo. Bawipa hmai ah kanmah tein kut thlir in i surrender nak tuah zungzal dingmi kan si. Aho hmanh a ding felmi kan um lo. Jesuh Khrih kha thetse ram car ah thlarau nih tukforh ding in sawm le za sawm tiah kalpi lio ah khan ralṭha tein a umnak le Satan nih a ngamh lonak cu Bawipa rian ka ṭuan cang lai, Bawipa na na ka fialmi rian ka ṭuan cang lai a ti lio ah khan kan i zohchun ding a timh rak in lio ah khan vancung nawl a theih cu hi pa hi keimah ka fapa a si, a cungah ka lung a tling tiah Pathian nih ṭha tuk bia a van thiahmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thih tiang a philh lo. Hallelujah! Pathian hi ka sinah um peng i ka Pa Pathian nih hin a ka umpi peng i ka Pa Pathian nih hin keimah ka rianṭuannak vialte hna ka tlak i teitu ka si lai tiah rak hngalhnak cu kha ni thawk khan a si. Cucaah vailam cu a thi lai zong ka Pa nangmah nawl si ko seh. I surrender ka Pa nangmah nawl si ko seh, keimah nawl seh cun si hlah seh. Ka nunnak hi ka peksiannak ruangah hin ka Pa nih a ka dawt i cu ka nunnak pe siang ding cun pei ka Pa nih cun a ka fialmi rian si cu ka Pa duhnak cu mah cu cu pe si cu ka nunnak ho nih ka chut lo, ka nunnak ho nih ka la lo, vailam cungah Rom ralkap nih ka thet lo, vailam cungah ka thi lo, ka nunnak hi nangmah ca ka pekmi si ti. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh Khrih a temtuarnak Pa Pathian nih a Fapa ngeihchun te a kan pek i cu a Fapa nih a nunnak ngeihchun te a kan pekmi hi i ṭhutpi awk kan ṭha lo. Cu rian cu pei kan ṭuan cu dawtmi le nang hna. Cucaah kan thawhlawm kan peknak lawng si hlah seh, kan thazaang zong in kan caan zong in khi cawn khawh kan i zuam hna lai tawinak te te. Efesa cu kuat a ngan pakhatnak a me pakhatnak in a me hlei tinak tiang kha tuzing ah zoh khawh kan i zuam lai i a dihlak tu cun ka rak rel lai lo. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa khua i ummi Pathian mi hna Jesuh Khrih cung i na nunnak ah khan zumh awk tlak in khua a sami hna ca kan kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. A cung tlangpi ah khan a van ṭialmi cu Khrih chungin hmuhmi thlarau lei thluachuah tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian cu lawm ko usih. Zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu vancung ram in khin thlarau laksawng phunkip kha a kan pek. A hme pakhat ah ka rak rel lai. Caan a cut tikah Pathian nih tlinter a tinhmi cu hihi a si. Van i ummi thil vialte le vawlei ummi thil vialte kha hmunkhat te ah a pumh dih hna lai i Khrih cu lu ah a ser lai. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih amah mi si dingah a kan thim. Amah nih a rak i tinhmi a si ko i hramthawk tein tuah awkah a rak i khiahmi a si. A me hlei in a ka van rel ṭhan lai. Pathian nih a, a mi hna bia a kamhmi hna kan hmuh hrimhrim lai tiah amah khan cu thlarau hi a si. Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai i a kan hngalhter luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong hi a sun amah Thiang Thlarau cu a si. Sunparnak cu sunparnak cu a sunparnak cu thangṭhat ko sih. A sunparnak cu thangṭhat ko sih. Biathlam a ngan pahnih cungah Efesa khuami ca a kuatmi nak ka van rel ṭhan lai. A ngan pahnihnak ka rel lai. Na tuahmi kha ka hngalh ko, zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo mi in khawhnak miṭhalo mi na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu a si na loin lamkaltu kan si aa timi hna na hneksak hna le milip an si kha na hliah awk kha hna kha ka hngalh. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na inmi na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na tlin lonak a um. Cucu a hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam i na tla cang kha philh hlah. Na sualnak kha martak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na martak hna lo ahcun ka ra lai i meivannak kha a umnak hmun in. lai. Cathiang kan relmi kan dih ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha a cathiang kha kan rak zoh pah thluahmah lai i a ngan pakhatnak me pakhatnak a thlei tiang kha chim khawh kan i zuam lai. Sin kha Efesa cakuat hi kan Bible tuanbia le a sullam te hi kan theih lengmang hau i kan hnu Bible Sunday ah khan Bible cakong lam kha tampi ka rak chim cang i cheukhat tampi nih cun nan thinlung ah nan chiah lai tiah ka ruah, nan hnathlam zong a leng lai tiah ka ruah. I tuzing caan ah chim ṭhan ka duhmi cu Bible ca hi Hebrew le Greek in an rak ṭialmi a si ruangah cucu te cu kan theih zungzal a hau. Efesa cakuat a ngan pakhatnak a mi pakhatnak in palinak 14nak tiang hi full stop um lomi a si. Hebrew ca le Greek ca hi Kawl ca bantuk a si. Au ka mit te te tin isa na lung paoh hei ti bantuk pawl a um ve mi si. Cu ruang cun ka bia deh khat te hmanh a rawk lai lo rak tinak a si. Ka bia hi deh khat te hmanh a rawk lai lo. Van le vawlei a rawh zongah ka bia deh khat te hmanh a rawk lai lo rak tinak cu. Cucu a deh tete tiang cun Bible ca hi Pathian nih thaw a chuah hnawh cangmi, a nungmi, a ṭhawngmi, biatak cawnpiaknak ding caah ṭhahnemmi si a ti kha an fehternak ruang cun a si. Cucaah Adam zong kha tleitlak in a ser i nunnak thaw a pek i a hung nung tiah a ti bantukin Cathiang zong hi Pathian nih cu nunnak thaw cu a thawh hnawh ruangah cun a nung i a ṭhawngmi si, vainam kap nih a har bantuk a si ti kha Cathiang a cawngtu hna le a hlathlaitu hna le hlanlio kan pale hna nih a kan cawnpiak zungzalmi cu a si. Nihin ni tiang a hmun zungzalmi Cathiang cu a si ti kha tuzing ah kan nolh ṭhan ta ka duh. Lamkaltu a ngan 18nak le me 19nak kha na rel si ahcun Paul nih missionary khual a tlawn lengmang i thlarau tlau pawl in a vakvai lengmang i a voi hnihnak thlarau tlau pawl dingah mission rian a ṭuannak ah khan Efesa khua hi AD 52 ah Khrihfabu a va dirhmi hna an si. Cu lio cun Efesa Khrihfabu hi inn hnih thum te lawng lawng an rak si. Cuticun Efesa khua hi Paul nih Rom thonginn chungah a tlak hnuah a voi thumnak thong a tlak a si. AD a voi hnihnak thong a tlak a si i AD 62 le 64 ah hin thonginn chungin a tui kan relmi kha a van kuatmi hna a si. Cu ahcun Kolosa le Filipi le Efesa hi hmunkhat te ca kuatmi hna a si. Mirang nih cun prison epistle an ti, thonginn chungin kuatmi thonginn cakuat tiah auhnak a si. I Efesa cauk hi kan rel dih tikah a dihlak in zumhnak lawngte a si. Khatte kam cu doctrine, zumhnak kong doctrine, doctrine lawngte a si. Pathian kong cawnnak, Jesuh Khrih kong cawnnak, Thiang Thlarau kong cawnnak a si. Cakuat vialte lakah nu bik a si tiah mi tampi nih an ti tawn. Efesa cakuat hi a thlum bikmi, ai dawh bikmi, a ṭha bikmi a si i hrin ṭhan ka te lebang nih cun zeidang zeidang he rel loin Biakam Thar chungah Efesa cakuat rel hna seh, cun Biakam Hlun chungah phungthluk bia le Salm khi rel hna seh law cu nih cun an nunnak tampi a cawm hna tiah Bible thiam nih a kan ti tawnmi si. Cucaah zeimaw caan ah crusade campaign kan tuah caan ah Pathian a bia bal lomi hna nih Kawlmi hna nih Pathian an biak ṭhan tikah Pathian an van biak an zumh le cangka te hin Genesis te hna dam te hna rel khan an rel kho lo. Mah cun Efes Bible Biakam Thar na rel si ahcun Efesa cakuat te rel lengmang ti si. Hi Efesa cakuat chung zeidah aa tel? Pathian nih a kan pekmi thluachuah phun kua aa tel. Hallelujah! Pathian nih a kan pekmi thluachuah. Cucaah cun, oh sorry, Pathian nih a kan pekmi thluachuah laksawng kan ti lai cu ti. Kan hmuhmi thluachuah laksawng aa tel. Cucaah cun thil pek kan ti tikah hin Bible kan rel tikah Pathian laksawng um cu, Jesuh Khrih laksawng um cu, Thlarau laksawng um cu. Mi tampi nih thlarau laksawng lawng hi kan theih kan chim cang i cu thlarau laksawng hmanh ahcun holh theih lo le vai lah vai rawng hna kha thlarau laksawng kan chim ko. Cucun Pathian nih a kan pekmi laksawng hi zeidah a si? Jesuh Khrih nih a kan pekmi laksawng hi zeidah a si ti kha a kan fian ding a hau. Cucaah hmailei a caan khan ah kan neih san sual si ahcun Christmas tiang thlali hrawng ai dur i Efesa cakuat ti ngan paruk tiang um le thlakhat ah voi khat na caan kan neih Efesa cakuat ti cawng hna usih law a ṭha ngai te hnga ti zong kha hika hmun te hin bia ka hin duh na he. Efesa pakhatnak in Pathian thluachuah um, Efesa palinak in, oh, sorry, Pathian laksawng um i Efesa palinak in Jesuh Khrih laksawng um cu. Te paruknak in Thlarau laksawng um i cucaah cun hika chung in doctrine zumhnak hi Efesa cu a tling dih tiah an timi si. Le Efesa hi kanmah nih Efesa kan ti, anmah nih an rak kawhnak taktak cun Efesua tiah an ti i Kawl Mirang pawl cun Ephesian tiah an ti i a sullam cu zeidah si kan ti si ahcun duh duhtin cuainak hmun, duh zatonnak hmun, zalong tak i umnak hmun a si ee an ti. Cucaah cun hika Efesa khua hi zeiruang dah duhtin cuainak, duh zatonnak, duhtlinnak hmun a si ti kha a si kan ti si ahcun hi Efesa kong hi tlawmpal te a background kan zoh ta hau. Hi Efesa cauk hi Bible cauk vialte lakah 49 nak si. Tuzing Johan kan relmi he kan tlaih ngai thla mak mak ngai Pathian khuakhan ning tin. Efesa hi Bible Genesis na rel si 49 nak a si. Tuzing Johan 49 nak kan rel ka te. Cu an ngan paruk um hi a me hi 155 ti long mi. Efesa cakuat hi na rel si cun minute 5 na rel ti lai. Tawi te si. Bible carel kan nei la la do si cu. Kan van rel taktak ahcun minute 5 10 rel ti dawn si ko cu. Cun tu sun ah rak rel te u law tu zan ah maw rak rel te u law a ngan pakhatnak paruknak tiang minute 5 na rel ti lai. Cucu hmailei kan cawn ṭhan tikah khan fiang tein na hngalh khawh nak ti kha kan chim ta ka duh. I hi ka cungah hin a biapi bik i a kan cawnpiakmi cu a ngan pahnihnak a hme pariat in pahra karlak hi Efesa cauk pi chung in maw a biapi bik a kan cawnpiakmi si. Zei a si? Nannih cu vel an ngeih hna caah khan an khamh hna i khamhnak nan hmuhmi cu amah Jesuh Khrih nan zumhnak thawng lawnglawng a si. Nanmah tuahmi pakhat hmanh a si lo i nan tuahnak thawngin nan hmuhmi zong a si lo i zeiti Pathian laksawng a si. Hallelujah! Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin ahohmanh nan phorhlawt khawh ding mi lo. Ahohmanh nih nan phorhlawt khawh lo Pathian nih laksawng ah a lakah te an pekmi hna an si. Zeicahtiah nanmah ṭuan thawnnak thawngin hmuhmi a si lo caah khan ahohmanh nih i porhlaw hlah u. Nannih cu thil ṭha tuah ding tuah khan khamhmi kha nan si. Hi cucu Efesa cakuat ah a biapi bikmi caang thim kan ti lai cu teh. Mah kha a si ti kha hika hmun ah kan hmuh i Efesa khua Khrihfabu kong tuanbia hi atu nai pathlang ka van relmi ah khan a van ṭialmi pakhat an ve ṭhan. Atu ka relmi kha Paul nih Efesa Khrihfabu sinah ca a rak kuatmi si. Biathlam chung ka rak relmi kha cu Johan nih Efesa Khrihfabu sinah ca a kuat ṭhanmi hna a si. Cu tuanbia cu zeitindah um kan ti si ahcun Johan hi a tar tuk cang i kum 80 kum 90 a si hnu ah hin Efesa khua in khua a sa. Cu Efesa khua khua a sak lio ahcun Rom cozah timi a rak uktu pa Dominius Domitian timi pa hi siangpahrang a rak ṭuan lio si. A suak tuk i mah cucu Efesa khua i tarpa Johan kan timi a rak um lio ah hin Johan cakuat uk khatnak uk hnihnak uk thumnak khi Efesa khua cun a ṭialmi a si. I biakinn chung zong hin amah tin a kal kho ti lo. Puak chom in biakinn chung ah an kalpi i cuticun biakinn chungah hin a ṭhut bu tein Pathian bia hi a cawnpiak tawn hna i thla a campiak tawn hna. Cu ahcun Domitian timi siangpahrang pa nih cun a sual tuk i Khrihfa vialte kha a rak hrem hna lawng hmanh si loin cawnpiaknak sual zong kha a rak lut tuk i atu i kan rel bantukin nal profet kha an hon tikah na rak hneksak hna i mi hrokhrol an si kha nan fiah hna a van timi kha khaka Efesa chungah Johan nih a van ṭialmi si. Cu lio cun cawnpiaknak sual kha a rak tam tuk ah tikah khan Khrihfa zong kha an lung a zor tuk. Khrihfa zong kha an rak tar thawng tuk. Khrihfa zumhnak kha a rak tla ngaingai. Cucaah Dominic nih cun Johan zong cu a tlaihter hna i tu sivai a dip te thih si poison a din i Johan a thi kho lo. A hremnak ah maw thil tampi a tuk a donnak kong kan chim lai. Johan cu tur sivai a din i a thi kho lo. A thi khawh lo tikah zeitindah tuah? Dar um kan ti, hmairum kan ti, a chin mi bel a si. Cu bel chungah cun chiti an lin an lin i cu chiti lin chungah cun Johan nih a paih a paih ṭhan ti. Domitian hi a paih ṭhan i a thi cang lai an van ti a chin an van hun ah khan a thi lo. A thi lo i cu hnu ah cun a lung a dong tuk i passport tikulh ah khan a kuatmi cu a si. Basra tikulh cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancungmi hmang in a va ton i biathlam kan ti bia tuna ka rel cauk kha a rak ṭialmi a si. A zultu vialte hi martar in an rak thi dih cang i a rianṭuantu dingmi le Jesuh Khrih nih hmailei a ra ṭhan te lai dingmi thil kong kha a cawnpiak dingmi ah khan hi Johan hi Jesuh nih a nunnak a rak zuahmi si ko. Amah hi ton ṭhan ding a rak zuahmi si ko ee ti kha Baibal thiamnak an chim. Efesa khua an rak hrem tuk lio hna, an rak thah tuk lio hna, Samaria khua an rak hrem tuk lio hna hin Johan zong nih hin ka thi cang lai i ka Bawipa vailam cungah a thimi kha a kan thihtakmi kha zeitik hmanh ah ka hmu ṭhan te lai i zeitik hmanh ah ka ton ṭhan te lai i zeitik hmanh ah aw ka theih ṭhan te lai timi hi Johan nih pakhat hmanh ai ruat kho ti lo. Kum 20 kum 30 lung Bawipa rian a van ṭuan i kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnu ah a tar cikcek hnu ah a zultu a hawile vialte an thih dih hnu ah amah te lawng lungah a tang i zeitluk an hrem i tursawai an rak dih lio zongah khan a mitthlam ah a bawi kan Bawipa Jesuh Khrih aw kha a rak leng tuk ve lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih temtuarnak kha tam tuk a rak leng ve lai. Gethsemane dum ah ka pa nangmah nawl rak si ko seh a rak ti lo khan zeitindah Pathian nih rak ti? Hi hrai hi hi tursawai thihnak he nangmah nih na din lo si ahcun vawlei ah ka toih lai i hi vawlei mi vialte hna nangmah le keimah muisam keng in kan sermi hna minung nih hin an thi dih lai. Cucaah cun hi ti hi thihnak tur sivai, sual man thihnak tur sivai a si caah ding na din lo si ahcun mi vialte cungah ka toih lai ti. Jesuh Khrih nih zeitindah ti? Ka Pa, nangmah nawl bang si ko seh a ti. Cu tur sivai cu a din i kan Bawipa Jesuh Khrih cu nangmah le keimah nih kan din hnga dingmi thihnak tur sivai, sual man thihnak tur sivai cu amah nih a din ruangah vailam cung a kan thihpiak i cucaah nangmah le keimah cu miluat kan sinak si. Hallelujah. Tuzing hla kan sak kha a thisen thawng in nangmah le keimah cu miluat ah kan ser i raithawinak ah amah nih ai pek i a thletmi thisen vialte luat ah kan pek. Kha vialte kha Johan a thinlung chungah caang tuk ve lai. Thil chung an van kio. Damte ka chuak lai ti pa hmanh a ruat lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a nunnak a rak zuah i Patuma tukulh an thlak tikah a Bawipa aw a theih ṭhan i a Bawipa muithlam kha sunparnak kum in a hmuh ṭhan tikah Johan lawmhnak le khat i hi cathiang chungah hin a ti. Hlanlio a rak cangmi thil vialte hna le a cang cuahmah thil vialte hna le a ra te lai dingmi thil vialte ṭialnak caan kha Bawipa nih a ka pek caah kai lawm tuk ee. Cucaah hi pin le hin ka ṭialmi pin le ah hin ahohmanh nih van chap ti hlah u, ahohmanh nih van zuk ti hlah u. A chaptu a zuktu nan um i aw ka theih ṭhan, a ka fial ṭhan timi nan um si ahcun hi cauk chungah aa ṭialmi chiatnak nih hin nan cung a tlung seh tiah Johan a donghnak bik pathlam kul a khan. Cucaah cun hi cathiang hi atuar timi khan mili chim kha na rak na rak hneksak hna i nal profet ka si ai timi kha na rak hneksak hna i nang cu keimah ruang harsatnak na rak ton nain na lung a dong lo sihmanhsehlaw ka lung na tlin lonak pakhat te um ee a ti. Ka kha kan chim te lai hnuah cucaah cun Johan cu dawt siangpahrang nih cun a hlan i cuka chiah hnuah bia a cahmi zeidah a si? Efesa cauk nih a kan cawnpiakmi taktak kha hika hmun ah zei a si? Repent, na sualnak ngaichih. Pahnihnak ah remember, Khrih nih zeidah an tuahpiak ti kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Pathumnak ah retreat kha na nun kha i tharchuah lengmang. Fiang ma? Na nun kha tharchuah lengmang. Zeiin? Pathian bia. CCM zong Khrihfa upa retreat, mino retreat, Sunday school retreat kan ti tawn te. Si, mah kha a min ca ai dawh ngai na te kan hman ning a rak i dang ngai ti na cu cu te. Pathian bia nih a kan cawnpiak ning ahcun nifatin te na nunnak ah maw thil ṭha na tuah khawhmi hi ṭikal pakhat a rak si lio ah khan sualnak na tuahmi, na chimmi, na thinlung na ruahmi, na kutke nih a fuhpatmi le na mit hmuhmi le na hna theihmi hi ṭikal 99 a si caah nang cu misual, mi tlamtling lo, mi chambau ka si ti kha thei law, si lo maw? Na kut kha thlir law Bawipa sinah khan ngaihthiam hal zungzal law na sualnak kha na philh ciami sualnak tampi lai, na philh khawh lomi sualnak a tampi lai. CCTV mi aw ani mi pawl kha an zeih ti hna lai kha na philh ciami sualnak zong tampi lai, hngalh lo karlak na tuahmi sualnak zong tampi lai, hngalh bu na tuahnak sualnak zong tampi lai. Kha vialte kha Pathian sinah chim ṭhan lengmang, phuang ṭhan lengmang. Cun zeidah an tuahpiak ti kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Maw cu remember, Jesuh Khrih nih zeidah an tuahpiak, Pathian nih zeidah an tuahpiak, Khrih nih zeidah an tuahpiak, Thiang Thlarau nih zeidah an cawnpiak i zeitindah an hruai ti kha va philh hlah law cuticun na nun hi tharchuah lengmang law cuticun Bawipa le ta kan hlannak ah mithiang nih a kan lak hlan chung vialte nangmah le keimah kan pum leidip ah kir ṭhan hlan chung vialte hi pathum hi va philh hlah ti Efesa cakuat nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Paul nih a donghnak bik ah khan biatlang khawmnak a van tuahmi cu zeidah a si? Daihnak le dawtnak cu zumhnak he Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian nih pek in pe ko hna seh. Kha zong daihnak le dawtnak cu zumhnak he Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le Pathian in pe ko hna seh. A thi kho lomi Khrih dawtnak in Bawipa Jesuh a dawmi nan dihlak cungah Pathian vel cu um ko seh. Cucu Paul nih zumtu mi hna sinah thluachuahnak a pekmi a si. Cucaah Baibal a fiang tein kan hmuhmi cu thluachuahnak kan timi inn si lo. Thluachuahnak kan timi phaisa si lo. Thluachuahnak kan timi motor car si lo. Zei a si? Daihnak, hnangamnak. Cucaah keimah nih kan pekmi hna hnangamnak le daihnak cu vawlei nih an pekmi hna, na mit hmuh khawhmi, na tong khawhmi, na sui, na ngun, na chawva le ni na lo bantuk nih an pekmi chikkhat te hnangamnak an pekmi bantuk a si lai lo ee. Zungzal hnangamnak daihnak a si lai i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a Pa le a Pathian nih Khrih chungah a kan pekmi thluachuahnak laksawng cu a si ee ti. Cucu ṭha tein khan na ruah peng lai. Cucu na nunnak khan na sersiam peng lai ti. Zeiruang dah Efesa khua hi tirumro hin Pathian nih ca a kuat Jesuh Khrih nih a donghnak ca a kuat nak ah a hmasat kan relmi cu ti Pathian mi hna zumh awk tlakmi hna tiah AD 51 ah a rak dirhmi Paul nih ca a kuatmi hna 64 ahcun Pathian mi hna zumh awk tlakmi hna tiah rak ti hna kan ka nain zeiruang dah atu ah khan ka lung na tling ti lo na sualnak naa ngaichih lo cun tiah a van kuat ṭhan hnga kum 30 a rauh hnu ah. A ruang cu Efesa khua hi hlanlio vawlei pi ah minthang taktak mi a rak si. Khualai rak si, tinbu ai dinhnak hmun a rak si. Cucaah cun mi tampi an tonnak hmun, mi tampi an chuah an luhnak hmun lawng si loin sualnak zong a tam tuknak hmun a si. KTV a tam tuknak hmun a si. Night club a tam tuknak hmun a si. Zudawr a tam tuknak hmun a si. Sualnak sik le vuak ral ah than a tam tuknak hmun a si tikah Cuka hmun ah cun mi tampi Khrihfabu tlawmte chinchan kha cawnpiaknak sual nih a luh hnawh hna tikah hrem an tuar fal tikah cun an lung a dong ve i thazaang lei in taksa lei an dar tikah cun an thlarau lei zong kha darnak tampi an rak hmuh ve. Efesa khua zeitluk dah minthang khua si kan ti si cun vawlei cungah seven wonder an timi khuaruahhar thil pasarih a umnak khua si. Diana Temple kan timi vawlei cungah siasal biaknak la a ngan bikmi Diana Temple kan timi zong hi Efesa khua um caah khan mi kip nih an fu an panhnak hmun kha a si. Cun Efesa khua hi nichuah lei ah Babylon le Laodicea kalnak a si. Babylon le Laodicea khuapi taktak an si. Cute kalnak lam a si. Chaklei kam ah hin Samaria khuapi hi a sunglawi tukmi Samaria hi lungman sung a chuahnak le thil tampi a chuahnak Samaria kalnak lampi a si. Thlanglei kam ah hin meter velen ti rel nganpi um i cucu lawng dinhnak a si. Cuka hmun kalnak lam a si caah khan Efesa khua hi mi tampi an chuah duhnak si. Mi ṭha zong an chuak, misual zong an chuak, an lut i an cawlcanghnak hmun a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah cun Paul kha cu kong cu Paul nih a theih tikah khan AD 51 ah Paul nih a dinhmi kha missionary khual a tlawn a voi thumnak khual a tlawn lio ah khan Miletus timi tikulh ah khan Efesa khuami Khrihfa upa he an rak i tong. An rak i tong ṭhan. An i ton ṭhan tikah an khua kong kha an chim tikah khan Khrihfabu kong an chim tikah Paul kha a lung a fak tuk ngaihchia tuk. An sinah tlawn ṭhan ding ai tim natein tlawng kho ti loin Rom siangpahrang nih an tlaih i thong an thlak tuah khan hihi thonginn chungin an van kuatmi a si. Ca a kuatmi hna a si. Paul nih Efesa khua thawngṭha a rak chim lio ah hin Khrih thawngṭha a rak chim lio ah hin Mi tampi nih Jesuh Khrih kha an zumh i an cohlan tikah khan a ti. Siasal biami vialte hna nih khan an siasal biaknak kha an hlawh dih i an kaltak i camhthiammi hna nih an cauk camhfung camhnak an hmanmi cauk maw a ṭhatnak awlan pawl nih an tuaknak cauk pawl hna kha mei ah an khangh dih ti. Cu an khanghmi cu mah lio chan ah thong sawm man a si ti Bible a fiang tuk in lamkaltu cungah lamkaltu 19 khan a rel si ahcun Mah thong sawm a man si ti. Cu thong sawm a man cu zeidah si kan ti si ahcun mah lio ah patling pakhat i an i hlawh hi fang khat lawng si, dare pakhat lawng si. Tuak hmanh Paul nih thawngṭha a chim i Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka tlanhtu si tiah a cohlangmi nih khan an cauk an cafung an thilri vialte an pawcawmnak thil vialte kha an hlawh dihmi hi minung thong sawm nga nih hlawh a si. Kannih cu Ni khat ni hlawh ca chim la fang thum man te ralzaam ah kaltak kan har tuk rih ti. Patling song thong song nga ni hlawh bak kha an kaltak an khang dih ko. Cu lawng si ti lo a kaltak lomi hmanh nih khan an sermi milem le an thlai dingmi rai zingmui tuah an tuah dingmi raithawinak an tuah dingmi an sermi milem vialte zong kha pakhat hmanh an man ti lo caah khan an thin a hung tuk i Paul kha thah an duh. Paul hi kan thah lai, hi pa hi a nunnak kan zuah lai lo, a si kho hrim lo tiah an ti. Paul nih Korin kuat khatnak a ngan hlei khat chungah khan a kan ṭialmi cu ti keimah hi an rak ka hrem i an rak ka thah i Rom mi hna nih khan voi 30 le voi kua tuknak kha voi nga ka huah i Judah mi hna sinin voi thum ka huah ti voi 40 tuk cu thih bak si cu. Cucun voi 30 le voi kua tiang tuknak hi Judah mi hna sinin voi thum Judah miphun bang nih an tuk an hrem. Cu hnu ah Rom mi sin voi nga an ka hrem te. Thong hi voi thum a tla i Silas le amah hi Philippine thong an tlak cu a kum si lo caah ka khan ṭial lo. A ni a thla a zarh a tlak i thong a tlak an hrem i lawk ah kan ti cu a tampi. Sihmanhsehlaw kum nih kum nih thong a tlak i voi thum tiang Paul hi thong an thlakmi pa a si. Lung hin voikhat an rak ka cheh ee a ti. Cucu chung vialte cun ka Bawipa nih a ka luatter ee a ti. Cucaah Efesa cakuat chungah a bik in doctrine a si ka ti cang caah hi Efesa cakuat chungah hin a chim duh bikmi cu pakhatnak te a si. Pathian nih a kan khamhnak kong a kan cawnpiak. Nannih cu laksawng an pekmi hna khamhnak a comi mi nan si. Nan dinfel ruang si lo, nan ṭhatnak ruang si lo, nan thlacamnak ruang si lo, rawl nan ulh ruang si lo, si lo maw? Amah bak nih laksawng an pekmi hna si caah khan ahohmanh i porh lo. Cu belte Jesuh Khrih nan zumhnak thawng khan nan comi si hi. Cuticun khamhnak kan timi cu Khrih thawngṭha zumhnak in a rak ra i zumhnak kan timi cu Khrih thawngṭha theihnak in a rak rami si ee ti. Cucaah ka chim lengmang kan theihmi kan bia hi kan theihmi hi Khrih thawngṭha si loin Bible biatak si loin anih nu anih pa arlarnak anih nu anih pa nih a theih chommi a kan chimmi a si sual si ahcun kan zumhnak hi ai palh cang lai i kan zumhnak ai palh si ahcun kan khamhnak zong hi a pial cang ti kha fiang tuk in Bible ah kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun nihin ni ah nai lawmhnak na khamhnak hi Pathian biatak na theihnak le Khrih na zumhnak thawng a si ahcun cu nih cun lawmhnak an pek zungzal lai i cu nih cun lawmhnak nih cun thazaang a chuahpi lai i cu na thazaang nih cun ṭhawnnak an pek lengmang lai i a donghnak ah ṭhawngmi paoh cu teitu an si zungzal. Sihmanhsehlaw cu teinak zong cu keimah ta ṭhiamṭhiam a si ti. Cucu Pathian bia kal ning te a si. Cucaah minu mipa ai larnak in a mang in a vision in a theihmi na theih ve si cun kha nu kha pa um lo tikah khan na thazaang a zor lai ti kha si ko. Cucaah cun ni na khamhnak na zumhnak taktak hi khoika dah ai ti hi tuzing caan ah Efesa cu kan kan cawnpiak bantukin in hleksak hna sih ti ka duh. A pahnihnak Efesa ngan pahnihnak a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a kan khamhnak hi luatnak a si a ti. Luatnak a si a ti. Pumsa duhnak chung zong luatnak a si. Salomo zudinnak chung zong luatnak a si. Vawlei ngaihchiatnak le hnanawhnak le harsatnak chung zong luatnak a si. Zungzal thihnak hell ram chung zong luatnak a si. Hallelujah. Cu a luatmi fa kan si cang cu. Ziah Pathian kan leh cang cang. Na sual lo tiah kan ti cang hnu ahcun mi nih nangmah tham kan na hngalh ko mi cu na zia le na za cu an nan ti zong na zeidah poi i Salomo na thlacam na vai sauter ngai le an na ti zong na zeidah poi Bawipa na pei thla cam u ka sin ah na kut thlir ah kan ti cu Salomo kan zei poi ding si lo Bawipa zong ti a si a pathumnak ah na cawnpiak mi cu Pathian nih a kan khamhnak kong zeidah a si timi kan fian khawhnak ding a kan timhpiakmi si. Zumtu mi hna, Khrihfa mi hna lam kan kan tlau lo nak hnga ding ca, kar kan hlannak ding ca hin zeidah kan nun lam a si ti kha kan cawnpiak i a ngan pangan ah khan thlarau sinin kan hmuhmi laksawng aa tel. Kha atu ka chimmi kha Pathian laksawng maw? A ngan pali kha Jesuh Khrih laksawng maw? A ngan parnga hi thlarau laksawng si. Cu nih cun zeidah si? Satan ral dohnak ding kong kha a kan cawnpiakmi a si ti kha kan chim ta ka duhmi si. Kha biahmai khi si atu hi thawngṭha chungah ka lut cang lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih Paul nih a kuatmi hna kha kan van rel cang mu. Efesa khua ummi Pathian mi hna Jesuh Khrih chung i nan nunnak ah zumh awk a tlakmi Efesa khuami Pathian mi hna Cu lawng hmanh si loin khua nan saknak ah khan zeiti nan nunnak ah zumh awk a tlakmi hna. Dawtnu le nau hna, nihin ni ah ni sarih chung, ni ruk chung Bawipa nih caan ṭha a kan pek i ni ruk zarhkhat chungah ni khat te, ni khat te suimilam pahnih Bawipa thangṭhat ding le biak ding kan rak rat tikah hin ziah biakinn chung in dai te kan ṭhut khawh lo. Zeiruang dah Bawipa na pahnih chung te kan biak ah minute 45 te thawngṭha kan chim chungah hin biasia tuk maw nan neih? Na pawngkam kha mi na ruah lengmang. Na fanu na fapa chawnhnak caan na nei lo maw? Biakinn chungah na fanu fapa chawnhnak caan a si. Na pawngkam ṭhumi he ruahnak caan kha ka dang na nei lo maw? Ni sarih chungah nikhat na nikhat chung na nazi pahnih chung te Bawipa hmai ah dai te ṭhut i Bawipa na duhnak bang si ko seh ti i Pathian nih a kan tuahpiakmi thil ṭha kha ruat bu tein Pathian bia ngaih i Pathian hla thiang sak i thangṭhatnak hla sak i Bawipa sinah thlacam dingmi kan si lo maw? Zeiruang dah nazi pakhat pahnih minute 45 chung te ah cu dirhmun ah kan dir khawh rih lo kan ti si ahcun Pathian mi kan si lonak a langhtertu a si. Pathian mi kan si lonak a langhtertu a si. Zumh awk tlak kan si lonak a langhtertu a si. Efesa khuami cu ka caah hremnak na tuar i harsatnak na tuar i lungrethei vansan um ca zong na lung a dong lo a ti. Dawtnu le nau hna, Efesa khuami nih Pathian an rak zumhnak in an rak fek taktak ti a fiang. CRT eh zeitin CR an ti ma thong thong hlan lio rak vak mi hlan rak phuah mi kha CARD hlan rak phuah mi kha nan thei ko ka te. Pastor pawl kha thil kuat ngam an si ti lo an ti caw. Zuk kan tlak lo tuk ti na si te. Thil a kan kuat mi na pek he kan hmang tawn rua lo. A donghnak ah cun philh nai mah ne lak kan hmang tawn rua. Khrihfa upa ca chim lo, mino upa le zumtu sawsawh ca chim lo mu. pastor te hmanh thil put ngam nan si lo an ti ko. Siar ni na hlan sak bak ko. Zei ruangah Lairam Khrihfa kan nun a nep ning kong zumh kan tlak lo ning si lo ma zarhpini lawnglawng ah Bawipa thangṭhatmi Bawipa a biami Bawipa sinah ai lawmi an lung i vancung va kai dingmi kan ruahnak kong kha hla nak tuahmi si ka uar si. Cucaah ka ti zungzalmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi zeitik hmanh ah zarhpini cun a ra lo hrimhrim ka ti. Zeitik ah na rat lai na ti khan zeitik kha keimah zong nih ka hngal lo. Ka pa lawlaw nih hngal vancungmi zong ai hngal lo. Cu kong cu zeiti nanmah hngalh awk zong ai tlakmi si lo. Nangmah hngalh zong a hau lo ti. Ralring tein um ko ti. Hallelujah. Ralring tein um ko ti. Zarhpini kan ralring tuk hi. Zarhpini kan thil ṭha kan ban chuah na piak na kan na Jesuh a or mi kan lo hi. Ni khat ni na ruk ni kan rak zeidah kan tuah. Atu ka chim bantuk nazi pahnih chung te hmanh ah kan ralring lo hi. Salamo, hika hmun ah kan Khrihfa upa nih thawhlawm thla cam kan lakhan rak ra seh law a mit a au mi kha kan zoh ti na mai kan thlak nak ah ka van thla le nan cuang ti te lai kha to man. Amak taktak dawh kan si cu. Dawtmi u le nau hna, cucu ka chim tikah nanmah kan ti duhnak hna si lo. Minung kan sining ka chimmi si Paul ah kan timi. Cucaah na sualnak kha Pathian sinah ngaihchih thla cam lengmang law zeidah an tuah piak ti kha ruat lengmang ti kha a kan cahmi ti kha van chim ta ka duhmi si. Keimah zong ka si ve ko lai, nanmah zong nan si ve ko lai. Kan tlamtlin lo caah khan Bawipa hi a chawn peng dingmi, a nawl peng dingmi kan sinak kong kha van dolh ṭhan ka duhmi si. Annih Efesa khuami cu zumh awk a tlakmi hna, Pathian mi hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih dah Pa cu lawm ko zei ruang dah vancung lei in vancung ram i a kan pekmi thluachuah lau thluachuahnak phun kip ruangah hin amah cu thangṭhat ko u. Amah cu thangṭhat ko u. Ka chim cang kha Efesa a ngan pakhat in a me pakhat in 14 tiang hi full stop um lomi bia pakhat a si. Bia pakhat a si. Cuka chungah pakhat ah van chimmi cu zeitindah ti ti cun vawlei le van ser hlan in Pathian nih nannih cu Khrih chungah khan a ta si dingah a rak in thim cang hna ti. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan hngalh hna, nan ka hngalh hlan kan hngalh hna i nan ka dawt hlan in kan dawt hna i nan ka thim hlan in kan rak thim cang hna e. Ati. Dawtmi u le nau hna, nangmah le keimah hi sual ah thi dingmi kan rak sinak le thlarau lei a thimi kan rak sinak le kan hmur kan ka kan lei kan dang kan sining Kawl nih ka zakang va si ka manaw kan an ti. Cu vialte chung a luat kan rak sinak hi Pa Pathian nih dakaw van le vawlei ser hlan in nannih cu Khrih chungah kan thim cang hna ti Bible ah voi tampi a chim. Korin kuat khat a ngan pahnih a me pasarih zongah ti, Peter kuat khat a ngan pahnih a me pakul zongah ti in Timote kuat khatnak a ngan pakua lo cun caan vialte hna an rak i thawk hlan hin a ti. Van le vawlei a rak ser hlan in zei bantuk caan hmanh a rak um hlan in nannih cu Khrih chungah thimmi nan si. Dawtmi u le nau hna, Khrih hi kan i zohchun lengmang ti a si. Kan din kan fel kan ṭhatnak si lo, Khrih nih a kan tuahpiakmi thawng in lo kaw, kannih cu Pathian hmai ah Pathian lungtongmi, a thiangmi, a dingmi, a felmi, zumh awk tlakmi kan sinak cu kanmah si loin Khrih ah si caah khan Paul nih Efesa khua chungah tlakmi hna cu Khrih kha nan zohchun lengmang lai ti. Khrih hi nan zohchun lengmang lai ti. Cucaah dawtmi nu hna, na lungre theih caan ah, na van a san caan ah, na chimpit caan ah Khrih kha zoh law, an tuahpiakmi kha zoh law, ruat ṭhan zungzal law, na nun kha a him ṭhan lengmang ko ti kha van nolh ta ka duhmi si. Cucaah hika zawn ah kan hmuhmi cu zeitindah ti kan ti si ahcun hika hmun ah phun kua a van kan hmuhter i nannih cu van le vawlei ser hlan in Khrih chungah thimmi nan si a ti. Na rel thluahmah si ahcun na hmuh lai. Mah ka zong khan zeidah a si? Kan thim hna, cun kan chinchiah hna, predestination, mah cun kan cohlan hna, mah cun kan tlanh hna, mah cun ka vel ngai bikmi abundant grace kan pek hna a ti, kan thianter hna a ti, soi awk um loin kan chiah hna i a ti, ka fimnak kha kan hlawm hna i tazeih kan khat hna i kan luatter hna ee a ti. Cu vialte cu Khrih thawngin Pathian nih a kan pekmi laksawng a si. Hallelujah! Hallelujah! Pathian laksawng a sunglawi tuk ee. Cu vialte Pathian laksawng cu nihin ni ah van kan van i kan tuah hna usih. A thiangmi a luatmi Pathian cohlan tlakmi pei ka rak si ko hi. Dawtmi nunau hna, vawlei cungah hin mu dinnak, falnak, ṭhatnak tuahnak thawngin vancung khua co tlakmi pakhat hmanh an um lo. Nihin ni ah zei bantuk misual, lainawng, mithet, lihchim, damiah, nutleihhem pa zong kha vancung tlak kai tlak lo ding in sual a tuahmi pakhat hmanh an um lo. Zei ruangah kanmah kan si lo cu Pathian laksawng Khrih ah pei si cu. Te cucaah cun dawtmi u nau hna, Pathian nih a kan pekmi hi ruat ṭhan tuah hna u law hi vialte hi van thei ṭhan tuah hna u. Pathian nih a rak kan thim cangmi na si. Nangmah cu Pathian nih an thianter cangmi na si. Nang cu Pathian nih an cohlan cangmi Thiang Thlarau cu pei kan caah mah khan khan a kan chungah a kan khenhtu kanmah kan ama khan cu amah kha si. Oh kha hi pa hi hi nu hi a ti tikah Thiang Thlarau na cu pei kan ca amah khan cang cu. Nang le ca keimah ca lungre ding ti ṭung lo. Nang le kei ca Salomo biasi phai ding ti ṭung lo. Kan ca amah khan cu Thiang Thlarau a si. Bawipa nih ka mi ka fa a kan tinak kha kannih nih zumhnak in kan cohlan cang hnu ahcun a kan hruaitu ding kan ca amah khan tu cu amah si cang caah si lo maw? Lungretheih um hlah u, vansang um hlah u, Pathian kha thei zungzal ko tiah a timi si. Cucaah atu na kan chim bantuk khan a me pakhat ah khan zeitindah ti kha caan cu a cut tikah Pathian nih a tlinter a timhmi cu hihi a si: Van i ummi thil vialte hna, vawlei ummi thil vialte hna hmunkhat ah pum dih an si te lai i Khrih cu a lu ah ser te lai. Zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tinh ning in an kal ko ee ti. Hika zawn ah donghnak bik ah van chim ta ka duhmi cu Efesa a ngan pakhat pakhat pathum karlak a timi kha zumhawktlakmi hna, Pathian mi hna tiah a rak ti mi hna miphun kha kum 30 a rauh ahcun ziah nan ka dawt bantuk nan ka dawt ti lo ee, nan ka dawtnak nan thlau ee, niam tuk ah na tla cang kha van na him ṭhan tuah, Pathian dawtnak kha van ruat ṭhan tuah. Cu lo ahcun zeitin ka rak ra lai i na mei vannak tung kha a umnak hmun in ka ṭhial lai ee ti. Dawtmi u le nau hna, kan i thawk ka ah khan mu me te hmanh si lo ai nan chin lengmang ding hi Bawipa nih a kan timhpiakmi a si. Kan rak i thawk ka ah khan ICA kan rak dir ka ah khan Cicam Khrihfabu kan rak dir ka ah khan nganpi in kan rak si i nihin ni ah me tuk a niam tuk cang kan tla cang sual si ahcun ngaihchihnak ram ah dir ṭhan ding kan si ti hi tuzing caan ah chim ka duhmi cu si. Kan rianṭuannak ah, Pathian he kan i pehtlaihnak ah, pumpak in Bawipa kan thangṭhatnak ah, si lo maw? Vawlei taksa lei kan cawlcanghnak ah, kan pawcawmnak kong ah siseh, lungrethei ngaihchia vansan kan um lengmang mi hi Bawipa thluachuah rel kan thiam lo caah a si. Bawipa nih lak a kan pekmi laksawng penzia kan thiam lo caah a si. Cucaah zeiti na mei vannak tung ka ṭhial lai ti cu mu kan pek ciami thluachuahnak, kan pek ciami na co ciami thil vialte zong hi kan chuh ṭhan khawh ti lo a si cu. Cucaah nunnak thaw hi Bawipa nih a kan pekmi si i cu a thaw cu amah nih a lak ṭhan ahcun a dihmi kan si. Cucaah phungchimtu Solomon nih a fiang tuk i ahohmanh nih a nunnak hi a tawiter kho lo, a nunnak ahohmanh nih a sauter kho lo. Cu nunnak thaw cu Bawipa ta si caah rak nih awmi va bantuk, sun nih a khummi nga bantukin ruah lo bia cu caan cun na cungah tlung ko lai ee, a ti. Cucaah cun thihnak cu cu bantuk a si. Kannih cu pangpar bantuk kan si, khuadawm bantuk menmen kan si, minmei bantuk menmen kan si lio caan ah kan nunnak hi a neitu Bawipa, Bawipa a si. Cucaah cu nunnak thaw a dih hlan ah nangmah hi mitcaw kho na si tinak a si. Nangmah hi na chet kho na si tinak a si. Nangmah hi na kut ke a kiak kho tinak a si. Cucaah cun caan ṭha na neih lio ah hin Bawipa le khan thazaang pan lak ṭhan law na sualnak vialte kha van i ruat ṭhan law Bawipa sinah timhtuahnak nganpi he rak run ṭhan law cuticun zumh awk tlak tein na dir ṭhan khawh nakhnga ding caah na chambaunak kha nangmah te hngal tuah ti kha hika hmun ah kan cawnpiakmi a si. Cucaah dawtmi le nau hna tuzing caan ah a donghnak chung ka duh bikmi cu zeidah a si? Bawipa nih a kan timhpiakmi cu sual ngaihchih in ka sinah ra zungzal hna seh law tlamtling lomi ka si Bawipa lawng lawng a si tiah ka ri nih a kan tuahpiakmi ka zoh zungzal hna seh law Pathian nih a kan pekmi laksawng hi a cotu lawng si loin a hmangtu si dingah le nifatin te kan nunnak ah kanmah tein kan pastor te si loin kan Khrihfa upa si loin amah Jesuh Khrih ah kanmah tein a kan pekmi amah khan cangmi thlarau cun aa that chuah lengmang dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a kan fialmi rian a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzing caan ah cu tik cu le caan cu nanmah hngalh a hau lo. Keimah nih a caan a za ka ti tikah a tling te ko lai a kan ti bantukin Bawipa sunparnak kan cung a langh ṭhan khawh nakhnga, Bawipa lianngannak kan cung a langh ṭhan khawh nakhnga, Bawipa lamhruainak le Bawipa umpinak kan cung a thar tein kan hngalhthiam ṭhan khawh nakhnga ding caah Bawipa khuakhan lairel ah ngakthiam tu kan si khawh nakhnga a bia kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan. Bawipa Pathian nih nifatin te lamhruai cawnpiaknak cu tuzing caan he ka hmun ah Bawipa a rak thangṭhat i Bawipa rak bia i a hmaika thla a cam i Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak a rel i a thawngṭha ai hlawmi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.